A cunto mio, chistu chistu cristiano, dicimm chistu Grillo, Grillo, nu nomme 'e cazzo, Grillo, che specie 'e nomme t'hanno miso? Pe me questo è miezo ricchione. Aggio visto pure l'autista chillo s'aiza, l'autista sicuro, non sempe, pecchè adda cuntentà pure 'a mugliera, ma l'autista so visto pecchè c'hanno state pure 'e case 'a parte 'a parte 'e là, aret teneva pure aret teneva pure chill'ato mariuolo. A ogni modo Chi 'a vota a questo Grillo non capisce niente pecchè noi si vulimmo fa 'e cose bone oggi amma fa venì 'o rre n'ata vota, 'o rre l'amma scavà tutto 'o turreno e amma mettere n'ata vota a potere. 'O rre po' basta ca arape l'uocchie chiamma a Musullino e ce 'o mette 'nculo a Grillo 'o fa diventà ricchione. Avete capito? Sta munnezza 'e gente, chesto è chello che voglio dicere, non date retta, Tenite nu poco 'e pacienza, io mo 'a alleriato nu poco sti juorne pecchè tanta strunze l'hanno avutata, ma cchiù strunze 'e tanto quanto n'ha truvato isso arò stanno cchiù. So' poche oramai 'e strunze ca votano cchiù a isso. Avete capito? Allora nuje amma vedè chello che amma fa, ci amma accurdà tutte quante assieme e a chillo ci amma fa passà 'o genio 'e essere ricche, ci amma chiavà 'nculo a tutte quante nuje. Chist'ommo 'e merda s'ha da luvà 'a miezo e poi ci ha mannato a fanculo a tutte quante. Tanta vote che ha ditto va fanculo 'a ccà, va fanculo 'a llà, sempe pure a uno 'e nuje ci ha pigliato. St'ommo 'e sfaccimma ca nun jetta 'o sango e ca nun passa tanta guai. Tu, munnezza! Pe sentì 'e dicere, no, stu cristiano, po' voi nun 'o canuscite buono, io aggio 'ntiso dicere pecchè so' miezo 'e cristiani 'e vote 'a matina fore 'a cantina, fore 'o bar si parla. Dice ca isso ha avuto doje mugliere, 'a primma mugliera ci ha fatto duje figli, po' l'ha sucutata pecchè chisto dice ca pe fa quello che eva fa, pe fa zucchete e zucchete, quindi capite a me, c'eva sta uno aret a isso. Avete capito pecchè isso eva attivo e passivo. Po' s'ha pigliato n'ata mugliera, tanto ha fatto tre figli, non che le piaceva a fa 'e figli, ma pecchè le piaceva a tenere chillo aret, avete capito? Si pigliasse 'a mamma 'e chisto, no? 'A mamma 'e chisto Grillo, 'a sputasse 'nfaccia. All'anima 'e chi t'è muorto, tanta nomme ca ce stanno 'o 'e chiammà comme me. Ca io tengo na mazza tanta ca so' 'nfilasse primma a te vecchia e bella. Se ne vene chisto, io nun 'o saccio proprio, 'o va a chiammà Giuseppe comme a me. Eh, munnezza, ma io, io sai 'e cristiani che portano stu nomme chi, accumencia a piglià San Giuseppe, ca già cammenava a chilli tiempi cu duje bastuni. Hai capito? Hai capito che vò dicere duje bastuni? Munnezza!